Bithilangso havar arat pen karcho amei kedengpon. Nomati constituency keparlopon Bithilangso havar angkang kedo polling kethom arat atum ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi lapen first class contractor Mintu Bora anparta Dokmoka PWD JE Golap Kro atum aphan archopon lapen Karbi achoi pi pajirponsi kachoro lapen kurvangthu chepajirpon. Bangso karchopon athepi lake kedamtang ningkan thomkep sose kepanungpon kuk Den Arong ahithi pen Onbe Arong lapen Palam Ingti Arong anparta Kangthilangso alangsun kachephoklok atovarpi alanglitum ahin pen saidengponsi semar patangponlo. Bangso ajok rong arat atum kedam kevang kacheleng joike avarsai dopo pu ning cheparongponsi alanglitum ahin pen choropon. Den Arong pen Prabhat Rongphar nangkepale abirta, Malong News. Bithilangso havar non het pen kalilo. Laso tovar aphrang PMGSY keklem abangphu atum klem pame kakedet lasi. Laso dak kesung dokok, lasi laso kesung nelitum chingvai chingsai pen lapen dak Dokmoka division kadokave engineer pen staff atum pen chingvaisi nelitum CM akehai along chingvai chingsai dam pen CM akehai bidi sere nangkepidun pen nelitum laso ateng pen klemponlo. Pini dak ahavar sitame lo mesen, dam mesen atovar asonsi theklonglo. Lasi nelitum aphrangsi dak Bithilangso arat ahoi neli Doctor Tuliram Ronghang akehai aphan aphrangsi ke alangliphan kachoro pajir-iklo. Lapen dak rong arat atum sitame lo laso tovar kekim ahut sitame lo contractor atum nangcherapdunlo. Si dak rong arat atum ta non kedamtang seme theklonglo, alanglitum la tovar mesen pen school kedun pen danglok, choklem pechodam, Den Arong an bojar kedam sitame alangtum ta dam mesenlo, bepar beha keklem klem dam mesenlo. Lasi dak rong arat atum aphan neli kachiningri kangtung ke lapu helo, non ason thakthaksi alanglitum kaike ta cheroktok nangji, keklem kedam pen lo kacharli atum sitame lo kaike atum ta selet detdai nangji, lapen neli ke kaike ta dak rong arat atum aphan pen Bithilangso havar along kaike ta kecherapdunji aphan neli bor-i, lapen alanglitum sitame lo neliphan nangkang nanghonpik, lapen alanglitum nangcherap nangchetu ahirjume pen ajoinesi pini kam keklem lang anta dam mesen. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.